Teine teist silmist. Vanemad jälgige palun lapsi. Palju inimesi on tuhanded, kümned tuhanded inimesed on siin ja selles virvarris võib väga kergesti teine teist silmist kaotada. Nii et leppige eelnevalt kokku ka, kui kaotate teine teist silmist, kus on see nii-öelda kohtumispaik. Olge palun tähelepanelikud ja olge hoolivad teine teise suhtes. Pisut alla 4000 inimese on siis...